itu ko Matou, lo matou agaga ma lo matou faamanuiaga. Faavae i le Atua Samoa. Toe faatalofa atu i le maimoa ma le faafofoga a lo tatou atunuu i le faaopoopoga lenei o le tatou polokalame o le Siapo Lautele, maua ai le avanoa e talanoa mai ai le Taitai o le Itu Agai, le Susuga Tuilaepa Aiono Dr. Sailele Malielegaoi. Faatalofa atu i lau Afioga i le Taitai o le HRPP, soifua manuia. Ia, e faatalofa atu foi i lau Afioga o feagai ma lenei foi polokalame o le faalauiloa e ala i tulaga o faatalanoaga ma au nei i se mataupu o lo o moomia ai se tali atu a le Itu Agai. Ae faamalo tele Soalo mo le faaauauina pea o le ta polokalame. Ou te iloa foi e taua le ta polokalame i le faasoa a lau Afioga ua tele tausaga o e pale mai i le tofiga o le taitaiga o le Malo, faamalamalama ai nisi o mataupu o la e nunumi ai le atunuu, aemaise nisi o mataupu foi lea e pei e taitaisese ese ai le silafia o le atunuu mai faiga ia ma faasalalauga foi lele e tauleagaina ai lau Afioga aemaise foi o le faigamalo a le HRPP sa i ai. O le taua lena o le ta faatalanoaga lea e faagasolo nei. E oo mai i le taimi lenei, o lea lava e matamata tetele lena tuuaiga. A o lea lava ua matua manino e sese uma lava na tuuaiga. E pei la o le faatauga e lau faigamalo o tatou eleele i Saina, eleele faaleaganuu, e leai lava ma se eleele o faataua. Tuuaia po o fea o matou faaaoga i ai tupe foi lea o le carbon credit. Ia e leai lava ni tupe faapena na aumaia. O le mea sili ona ou fiafia i ai, o lea ua tali sao mai lava le Minisita lea e i ai nei, Toeolesulusulu, e leai lava ma ni na mea. A o lea e laga mai e le alii lea o foi o o Minisita o Faatoaga ia Laauli. O le tulaga la lena, e te pepelo, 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 uma au pepelo. O le tulaga la lena, o le a la le mea lea ua tupu nei ia Laauli? Ua le iloa, ua le iloa po o le a nisi pepelo. Lea na ou faalogo nei lava e le i leva o saunoa i Niu Sila, pei e foliga mai e tali ai i se saunoaga foi a se tasi o toeaiina o le atunuu, i le le afio atu o le Afioga i le Tamaitai Palemia i le latou sauniga lotu na fai e faafetaia ai ia le tulaga ua toe maua ai sitiseni o nisi o lo o soifua pea. O le matou tala Samoa, se taimi se aso, lea ua le o aumai le Malo o Samoa. Mo lo outou silafia, lea sa ma savali ai ma le Taitaifono o le Fono Faufautua ia Samoa lea e i le Palemia ma le Kapeneta. Sa ou avea i ai le finagalo o Samoa aoao ma le latou lotu faafetaia sitiseni. Peitai, o upu tuusao, e le i talia e le Tamaitai Palemia, e le o talia e le Tamaitai Palemia le sitiseni lea ua maua e Samoa. Ia o le finagalo lava o le Palemia ia, a ua finagalo faatasi ai foi ma le Malo. Ia lea la na tautino ai e le Afioga ia Fepuleai na oo i ai, ae tautino ane lava e le Afioga i le Palemia o le mataupu lena e leai sana ia aia i ai, mataupu a Niu Sila. E le o i ai se agaga foi lea e lagolago le atagia i matua le lagolagoa le mataupu lea. A ua uma foi ona ou iloa ou te maua mai i tulaga o faatalanoaga sa fai i tua, e faaalia ai lona taofi lena e e a foi e le manao e o ese atu tagata e le nisi e nonofo i inei faia galuega mo le Malo Tutoatasi na tatou tigaina ai tuaa. O le tulaga lena, e leai lava se mea o aafia ai le tatou Tutoatasi. A o mea ia e fai e Malo uma, o le aiatatau a le tagata e tatau ona ave i ai le faaaloalogia. Le aiatatau lea e manao ai e alu i Niu Sila pe alu i Ausetalia e faaaoga ai le fanau. Faigofie la le aiatatau lea ina ua maua e tatou le sitiseni, lea sa le talia foi i le taimi o Muldoon ia ma alu le toeaina o Vaai, ioe i ai, ae e ui na matua faatonu lelei e le faafaletui a matou o faipule, aua ne i aafia le mea lea, ia tuu pea le tulaga o tagata ia e fia o i Niu Sila, o, fai o latou citizen. E le o se mea lena e tatau ona alai foi i ai le Malo. A o le mea lea e fefefe ai mo mea o e o nisi ia le faia le Malo, la e i ai fofo masani, fofo na na matou faia. O le tuafai o atinae tetele, taofia ai tagata atamamai i inei e tautuaina le Malo. Ma le lua, ia fai lelei ia faaiuga a le Malo i le faafaigaluegaina o tagata, na o tagata e agavaa, maualuga le aoaoga, ia ma e lava le poto masani. A o le a le mea lea ua tupu nei? Ia, kuli lea, kuli lea, faamuta le a foi le auaunaga lea. Ona aumai lea o tagata o aiga, tagata sa le tatau ona toe aumai i totonu ua faamuta atu e le Malo ona o faaletonu na latou faia. La e iloa uma e a foi, e iloa uma e le toatele ia tagata ia ou te talanoa atu ai. O le tulaga la lena, la e i ai le a foi le tali o nei mea uma. A o le mea la sa tatau ona fai, sa tatau ona ave le lagolago. O lona uiga o lea ua manino lava i le silasila ma le faafofoga i le atunuu e le i lagolagoina e le Malo le sitiseni. E le lagolagoina. Lea foi la na manatua foi, na oo foi i ai le upu a Laauli muamua atu, ma logo ai foi, taofi tagata aua le o i fafo, nofo i inei i Samoa nei. I mea ia o galuega faavaitaimi. Ioe, galuega faavaitaimi. Ia o le a o a o ai a faia le atunuu, tatau ona nofo e fai maumaga. Ia o le faalavelave, o la ua citizen ia ma lana fanau. A la e fai le latou fale, ua leva ona i ai le latou fale i Niu Sila. Oi, e fiafia e inu le susu, le suasusu, ae musu e inu ai isi i suasusu la e inu ai. O le tulaga lena, o le mea la lena e ala ai foi ona matou naunau, o le naunau ona o le agaga atoa lena na faatu ai le HRPP. A o le isi tuuaiga sa tele ina tuuai ai lau Afioga i le la vaitaimi o e tulai fai mai ua faatau ou fale i fafo. Ia o lea ta te fiu e ta te vaai atu po o fea o i ai faamaoniga o ia tuuaiga. O le mea lea e tupu nei, faalua ona ou alu, te alu i luga o le togafitiga o au. Ia, fetelefonia'i lea o si au fanau e sue se fale e mau totogi ai mo le fia aso. O le isi matuaga pe fa ea vaiaso. Taugofie atu le fale e sue, aua ua i ai pisinisi a aiga faapena. E a foi, e sue le fale, ona tou o atu lea tou nonofo, lea foi ua amata i inei. E totogi atoa lea o le a foi o le fale e fai le togitogi pau mo vaiaso e 2 po o vaiaso e 3 po o le 4 o vaiaso. O le ma aoga la foi lea na ma o muamua ai ma si o matou aiga, e uma le 4 vaiaso e le i uma ia foi ia togafitiga ia sa moomia ma le o e vaai ia fomai, aua e fua i le avanoa o fomai. Ia, o le pe 5 vaiaso, 5 foi na vaiaso o totogi ai e si au fanau ia le mea lea na matou o ai. O lona uiga e leai sou fale i Niu Sila? E leai se fale. A i ai se fale, faigofie. Ia, a o le mea muamua, e leai sau tupe e totogi ai se fale. E fai mai fai oe i Amerika. E maumau pe ana o e aumai, aua e faaiu uma lava lau fanau i le maliliaga. E maumau la pe ana e aumai faasalalau mai. Ia, aua o isi tuuaiga na faaleaga ai foi lau Afioga ma si o outou aiga ma lau fanau, fai mai e fai au teugatupe i fafo. O le mea la lea ua tau ofo ai, o le fai mai e fai au teugatupe, ae leai sou fale o faatau. Ia, ou te le iloa po o fea mea e mafai ai ona fai na teugatupe. Ia, a o i nei foi, e lou fale la e i ai nei, na fai le loan, na fai e le faletupe lea a le ai foi a Niu Sila, faletupe lea a Niu Sila, Australia New Zealand. Na fai po o le 97 ea. A la te Minisita. Ia, ona fai lea o le aitalafu. Ia ona fai lea e se matou aiga, ia aua la ne i toe faalavelave mai se isi, e alu uma lava lou totogi e totogi o le o le a foi o le Le loan o le fale. O le loan o le fale. Ia la te nofo ia e tau mai i le taimi lenei. A le tele la o isi Minisita e o ka vaai atu nei vaitaimi ua tele fale fou alii a. Ia o le taugata foi, a vaai atu ai foi. Ia ua leva ona e Palemia mai, 27 tausaga o e Palemia, o lou fale tuai lava le la. Ia, e manatua foi la, o le mea lea sa sa i ai e tatau ona fai e le e le Malo le fale o le Palemia, le fale o le Ao o le Malo, ia sa i ai foi le fale sa fai mo le Sui Tofia, sa i ai le fale na fai mo le Faamasino Sili. Ona fai lea o le matou faaiuga ae le i alu ese Fiame i le taimi tonu lena e faamanino ai le mea lea, e na o le fale lava o le Ao o le Malo e faatupe i tupe a le Malo. Leaga o Ao o le Malo o le tupu e tatau lava ona lelei sona eleele, e tatau ona lelei se fale e fai ai. Amata mai la i le taimi o Malietoa. Lea la na fai ai loa o i Vailele, a, i ina i Vailele, fai lava ma fale, maota la lena e afio ai le Ao o le Malo. Ina ua tuumalo Malietoa, a, ia see atu loa i ai ia le Tupu o Tamasese. Po o le a le eseesega o Tupu o Tamasese? E manao e fai ese le fale i o, ae, ae toe fia fai foi sona ofisa i i le fale tele lea sa lea sa i Motootua. Yeah. Sa i ai le fale o i aso o Siamani. Yeah. Sa i ai le fale la lena. Pe o la i ai lava i le taimi lenei. Le fale la lena e lua ai ofisa o Tupua, ese le ofisa i o, ese le ofisa i i. Na ave foi la ma moega ma mea faapena i te i ua fia momoe ai nisi o Malo o Tupua. Ia, na fai ai foi ma le Malo faalelei ma lona maota i o i i Tuaefu ona o lana talosaga, e i ai foi ia le Malo e o atu i o i lona maota. A o lona uiga la, tusa la e tolu la ia maota o Tupua i le taimi lena, lea sa fesoasoani le Malo e faalelei. Ia, ae e leai lava sou fale, fai loa lea o le matou iuga mo le faasaoina o tupe a le Malo. Na o le pau lava le fale e fau, oi fai faapitoa o le Ao o le Malo leaga o le mea tatau. A o nisi lava tagata, Sui Tofia, o le Palemia, o le Faamasino. Faamasino Sili, o latou faiga latou fale. Ia ma o Samoa lenei, e tofu lava le tagata ma lona fale. E leai se mea o le a fai fua ai fua e le Malo ia se fale. Ia vagana la le Afioga a Fiame, o la e oo mai nei o la e nofo lava i le fale o le Malo. O la foi e totogi lana rent, lana rent e tatau ona totogi. A ua leva lava ona tatau ona fai sona ia fale. Ia, o le tulaga la lena o lea e i ai, ia mea nei tau fale. O lea foi la ua ou te i atu, ua talosaga le a foi, ia le Faamasino Sili, e na te moomia la ua ave i ai le fale tele lea na i ai Faamasino talu ai, ae sa ou talanoa i le Faamasino Sili lea, ia malie lea ua i ai le a foi le faaiuga e le toe faia e le Malo ia se fale e nofo ai se, e te sau lava la oe alu oe fai lou fale ma lau, te iloa la e tele fanua o tou aiga. E te sau oe alu fai, ma talanoa i le telefoni. Fai mai, aua te popole Tuilaepa. Pau lava le mea taua o lou, a, o le tofiga. A o le a la le mea lea ua tupu nei? La ua ave i ai le fale o le Malo, le fale tele lea o le Malo e nofo ai. A ua uma le ma talanoa ma io mai foi ia te au. Malo, faafetai. Manatu o le, o le fesili lea e tau avatu i lau Afioga i lenei vaitau ma le tou silasila foi o Taitai o le atunuu i lenei vaitau. O le vaa foi lea a Niu Sila lea e goto i tua i Safata. Na ou faitau atu i le lipoti a le Radio New Zealand i le taeao analeila, taua ai se tasi o alo o Samoa faiaoga i se tasi o Iunivesite ia i totonu o Victoria i Wellington. Faapea e sese tagata ia e faia le, le suesuega lea. E pei e foliga mai sa le tatau ona toe faia e Niu Sila le suesuega lea. Faatasi foi ma le lē faamalieina i le tali atu a le Malo o Samoa e faatatau i le suesuega lea, aemaise o le pagatia o tagata o le itumalo Safata, aua e faalagolago i le gataifale o le atunuu. La e sao lelei ia ia Doctor Yati Yati. Ou te malamalama lelei i le tasi lea tamalii e tele lava lona silafia, e ui i le tele o lona taimi na soifua ai i Niu Sila, ae o le taua ia o ona tusitusiga. La e sao lelei le mea lea e talanoa mai ai ia lea foi tamalii o Samoa, tamalii aoaoina. E le tatau ona faia e Niu Sila se Suesue. E le tatau foi ona faalagolago i ai le tatou Malo, ae engage le tatou Malo se isi faalapotopotoga. O lona lua, lea e oo mai nei lava, e leai se tala a le spread. O le spread e tatau ona involve i le mea lea. O le faalapotopotoga lea e gafa ma le puipuiga o le siosiomaga. O latou la e tatau ona faia se lipoti i le mea. O le mea la lea, ou te matua ofo i le pule lea ua i ai nei. Ua tatau ona fai i ai se faaiuga a le tatou Malo. O le leai o se latou lipoti e aumaia, ae tatau ona involve i le mataupu lea, aemaise o le aumai o se itutino suesue e leai se sootaga ma Niu Sila. Niu Sila, yeah. Ona faatoa sao lea o se suesuega. O le ala foi lena i totonu o Samoa, a fai suesue, a fai ia lipoti a le suetusi, o le suetusi e lipoti i le Palemene, e aumai sao lava lipoti i le Palemene. Ona o le suetusi e faalagolago i ai le Palemene i le sao o ana lipoti. A o isi la Matagaluega, e lipoti uma i le Palemia ma le Kapeneta, vagana le Suetusi E lipoti sao i le Palemia. E lipoti sao mai lava i le Palemene. O lona uiga o le Fofoga Fetalai e lipoti mai i ai. Ona faataoto loa lea e le Fofoga Fetalai ia le lipoti lea i totonu, ia ma talanoa ai loa i le Komiti o Tupe. O le uiga sao lava o le upu lena tutoatasi. O le uiga lena o le upu tutoatasi, e faataoto i totonu o le Palemene ae le auala mai i le, ae le auala mai i le a foi, i le Palemia ma le Kapeneta. Malo, faafetai. O le mataupu lea na sau i le Samoa Observer ua agiga foi i luga o upega tafailagi i le taofia ai o le Fofoga Fetalai ma le Minisita o le Faamasinoga, tulou o la tafatafa, i le malae vaalele i Aukilani, Niu Sila, ona e faapea e le i uia ala foi o le siaki mo le saogalemu i le tatou VIP nei i Faleolo. O le a sou oe silafia i ai? O se mataupu ogaoga pe na o se tamai mataupu lea mataupu? E ogaoga le mataupu ona o le galuega lea a le aufaigaluega mo le puipuia o le ova i le 200 pe a tagata ia e malaga i luga o le vaalele. Ua tele vaalele papa ma feoti ai tagata. E i ai tagata e o atu ma mea o pomu, e manao e blow up le vaalele oti ai lava ma ia. O le tulaga la lena, aemaise lava mo mea o tagata foi e ua i ai le agaga lena e pule loa. A o le auala la lea e faigofie, e alu e faapa le vaalele ona oti tagata lea, ona le gata lea na o oe lea ua e fiafia e te manao e te ola. A o lea la maumau atu ai fua ma le soifua o le toatele. O le mafuaaga lena lea ala ai ona taua tele mea lea o le Siaki. O le siaki muamua i i. A o le aufaigaluega lea e siakia, o le aufaigaluega a le Air New Zealand, a le vaalele. O lona uiga la, ua alu atu nei, e toafa, e toafa latou na o e le i siakia. E o i latou sailigatupe foi ua fai nei. O le mea la lena ua tupu, ua o nei, ua le siakia. Ia lele atu loa ma le feau i inei i Niu Sila, o latou ia ua soli le taiala, lafo atu ia te outou. Pau o le mea ia outou iloa tagata ia. Ia lena la lea lailoga o age loa le aufaigaluega a le airport, detain loa, ae fai suesuega. Ona maua mai lea, sao e le i suesuea maua. Ia, ae fesiligia loa le Fofoga Fetalai ma Minisita. Ma le Minisita, ae fai atu ua uma. Ae siaki atu, e leai, o lea e pepelo. I se tagata tu maualuga e pei o le Fofoga Fetalai, faaopoopo atu ai ma le Minisita, ae ua matua tau matilatilaina le pepelo, o le matua mataga o le gasolotulafono, o le pepelo, ae faasalalau aloaia mai i nusipepa o le Fofoga Fetalai o le Malo o Samoa, faapena foi ia le Minisita ua suesue atu, ae ua pelogia le aufaigaluega. O le mataupu la lena, ua ou toe manatua ai lava le faamalologa o maua, o au ma le Afioga ia Leala. O upu a le, o upu lava nei a le Fofoga Fetalai. O le mea, o le mea ua lua faia, o mataga ai le mamalu, o mataga ai le mamalu, faatasina le mamalu o le Palemene o Samoa. E leai lava se mea e agala ai fua ona faia na mea ua uma ona fai le faaleleiga. O le mea la ua aliali mai i i, ua tatau nei ona fai sana faatoesega po o faamavae. Ua matua sili atu ona mataga le mea lea ua i ai le Malo i le a foi, i le silasila a le Malo o Niu Sila, o lea e faitau i nusipepa ma silasila a le Malo, ia faapea foi sui usufono o le Maota i Niu Sila. Ae tilotilo ane i le tatou Fofoga Fetalai, o lea ua matua atagia ai i i le matua pepelo pepelo i luma o le o suesuega na fai, o le matua solitulafono. O le laki o le le molia loa, e ave taloka. Aua o le iuga lena a tagata faapea, ia o le iuga e tatau ona fai o le iuga lena. Ua soli ia Tulafono ae toe pepelo. Malo, faafetai i lau Afioga. Silia ma le 200 leoleo le tumau foi na faigaluega i le taimi o le fono a Taitai o Malo o le Taupulega lea na maea atu nei. Lea e oo mai i le taimi nei o faatali ni o latou alauni po o ni totogi foi lea. Ma te, o le a sau tau matau atu i ai, o le a le mafuaaga ua ala ai ona tuai? O le tele lava mafuaaga. Le mafuaaga muamua, po o le mea ea ua leai ni tupe. O le mafuaaga muamua lena, aua ana tele tupe, o le a la le mea e taofia ai? O le mea lona lua, o le faaaoga o tagata, ae leai se manatu e faataua lo latou taimi alu, tiai ai aiga ae omai fai le latou tiute mo le ona o le talosaga a le Malo i le Ofisa o Leoleo ae le o lava leoleo. O lona uiga, e atagia ai i le vaai maualalo o le Palemia ma le Kapeneta i le tautua a lenei foi tagata o le atunuu ina ia faalelei, alu i fafo le talalelei i le lelei o le taligamalo a le Afioga ia Fiame, ia ma Minisita uma o le Maota. Ia, a o lea la e leai ma se mea o faia mo nei tagata na tuua uma a latou galuega, latou aiga, ae omai tu faala i totonu o auala ma direct traffic. O le tulaga lena, o lona uiga, e leai lava ma se alofa o i ai ia i latou nei o lo o tu i le foe e latou te faia faaiuga. Tasi lau fesili lau Afioga, o lea na maua talu ai nei na i ai se tasi o tagata faigaluega a le Malo, faigaluega i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, ia o la e avea ma tagata faigaluega a le Malo. Ia ae faapea sa malaga i le malaga foi lea sailiga seleni a le Vaega Faaupufai a le FAST i Amerika. I faiga faavae a le Malo e fetaui pe talafeagai? Le taitai talafeagai. O le mea tonu lava lea lea na ala ai ona fai e le Malo le tulaga foi lele o tagata uma ua polokikia, e le tatau ona toe faaauau e le Malo. O lona uiga a oo loa i le taimi o le a fai ai le faiga palota, faamavae lava loa. Faamavae lava loa, lea na ala ai ona teuteu le Tulafono, ona o ese mai lea. Ia e oo foi la i le alii faamasino o Harry, ia, na ona fai lava o le faaiuga a Harry, o le a alu i le palota, faamavae loa mai lana galuega o le faamasino. Ae o le uiga lena, e te tago loa i polokiki, tatau loa ona e faamavae. O le tulaga lena e faamalamalama ai le itu lena, leaga ua matou faia gaoioiga ina ia tapu ai tagata nei ona toe foi mai i le Malo e auauna i le Malo, aua afai o se sui o le HRPP, o lona uiga a o lea matou te itumalo, ia o le sau lava o le tagata o le FAST e ita i ai, ona fai lea o faiga polokiki ae le faia le amiotonu. O le mea lena o lea e limataitaiina ai faiga faavae a le HRPP latou, aua ne i i ai se faiga faailoga tagata. A o le mea lena o lea ua matua mafiafia ai i totonu o le atunuu i le taimi lenei, o le faailoga tagata. E vaai atu loa i le tagata sa tu malosi i le HRPP, aveese le igoa ma galuega ma tulaga faapena. Malo, faafetai tele i lau Afioga mo le faamoemoeina o lou taimi. O lena ua maimoa ma faafofoga le atunuu i le isi sosooga na o le polokalame o le siapo lautele o le talanoaga ma le Taitai o le Vaega Faaupufai o le HRPP e puipuia aia tatau a tagata se isi faaopoopoga i le vaiaso fou. Faasoifua ia. O le matou tatalo lea e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou.